l'hôtelier de Saint-Hubert. Les anciens voyageurs, qui marchaient assez vite, quand 5 gros percherons galopaient à la fois, en Lorraine trouvaient bonne table et bon gîte, au bord d'un grand chemin longé dans les bois. C'était à Saint-Hubert. On voyait en peinture, sur l'enseigne, un chasseur et sa meute en arrêt, devant un cerf discorde portant dans sa ramure une croix lumineuse éclairant la forêt. Les chevaux et les chiens, les valets et les maîtres, de cette antique auberge ont gardé souvenir. L'arche du grand portail, les 18 fenêtres, d'un quart de lieue au moins vous regardaient venir. En hiver, en été, nuit et jour, maison pleine, voiturant, berlingot, charrette de roulier, feutre à large bord, bonnet de haute laine, messieurs en bottes fines et gens à gros souliers. Le banquier de Paris, le Richard des provinces, parfois il rencontrait des grands-ducs étrangers. Dans les jours solennels, quand il passait des princes, on ouvrait les salons à rideaux ramagés. Les piétons qui montaient sous le vent des cuisines, aspirant leur fumée chaud et réparateur, de loin s'orientaient de toutes ses narines, et d'une jambe ailée arpentaient les hauteurs. Sous un manteau noirci de vieilles cheminées, riche en volailles blanches et riche en venaison, la broche, accomplissant jour et nuit sa tournée, jusqu'au fond des greniers embaumait la maison. Le plancher, trahissant la profondeur des caves, rendait comme un son creux. Les vins longs pendurants, le Bourgogne héroïque et les Bordeaux suaves s'étageaient dans la paix d'un triple souterrain. Tout au fond des jardins, des chambres pacifiques abritaient de grands lits où le voyageur là, comme un cygne bercé par des flots séraphiques, nageait dans le sommeil ouaté des prélats. Hasard, fatalité, destin ou providence, les mots importent peu. Grandeur et décadence, inséparables sœurs, se tiennent par la main. Où se croisaient hier des bruits de multitude, en silence aujourd'hui plane la solitude. Il suffit d'un passant qui change de chemin. En toute sa longueur, la route est bien déserte. Pas même un cantonnier. Dans les flaques d'eau verte, débordant les fossés, barbotent les canards. Le roseau ne craint pas d'y planter sa quenouille, et, n'entendant plus rien alentour, la grenouille y hasarde parfois ses râles goguenards. Le maître de l'auberge est au seuil de sa porte, épiant tous les bruits qu'un souffle d'air apporte, des grands chênes d'amont, des peupliers d'aval. Dupe de l'espérance, il tend l'oreille. Il doute, s'il ne reconnaît pas au tournant de la route une chaise qui roule le trot d'un cheval. Rien. Le jour passe. Rien dans la campagne morne qu'un vieux berger, là-bas, qui souffle dans sa corne pour se garder des loups en maraude le soir, des jurons de porcher rentrant de la glandée et des cahots lointains la charrette attardée, aux lisières des bois cheminant sans rien voir. Le sommeil ravivant l'espoir de sa journée, en songe il entrevoit l'auberge illuminée, projetant comme un phare une riche lueur, éblouissant la nuit une lieue la ronde. En bas, la foule attend. Pour recueillir son monde, il saute à bas du lit, ruisselant de sueur. En chemise, pieds nus, il court à la fenêtre. Cette fois, c'est un bruit facile à reconnaître. Hennissement, grelot et fouet de postillon. Il se penche en dehors, tout ruisselant. 20 l'heure.
pas l'ombre d'un vivant. La bise rit et pleure, et la lune en plein seuil étale ses rayons. Dès le matin il monte, ainsi que la sœur Anne, ou lucarne, pour voir comme l'oiseau qui plane. Et par-delà les champs rougeâtres de Saint-Foin, les vieux pans de forêt dont les cimes ondoient, les terres de la boue, les grands prés qui verdoient, et la rivière bleue, il aperçoit au loin un viaduc géant bâti d'une seule arche, rasant les parapets. Quelque chose est en marche, comme un long serpent noir dont l'œil est un éclair, vomissant en arrière un torrent de fumée, avec la grosse voix d'une ogresse enrhumée et d'irritants sifflets qui s'aiguisent dans l'air. Par ces nouveaux chemins, c'est le monde qui passe. Le pauvre homme regarde, et quand sa vue est lasse, il descend à travers ces ténébreux salons, ces hauts appartements, comme son cœur, sont vides. Comme un fou, par saccade, il marche à pas rapides. Il semble qu'un écho s'attache à ses talons. Le maître n'a voulu ni démolir ni vendre. Sa femme, n'ayant plus le courage d'attendre, la première s'en va dormir sous les cyprès. Et lui, trouvant plus froide alors la solitude, comme les vieux enfants sevrés d'une habitude, s'éteint, désenchanté d'un rêve. Un mois après.